Nonangkile jing korai hini pening korapli prejik lo suri hini rain korai ke chomarni Arnam Langpi Nirja Aklam alongta thongke brai siang deng havar karbi Riso Nimso Rong Aje ki paman ponji aphan Arnam Langpi amai lapen tiri kamamai atumdu desang sipin pen klem tam ponbom lu bangso jo 100% pen 90% an ke chisik chidang tanglu lapen ki kim ke rang sitame kitang ason lu bangso thongke brai siang deng havar karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ke pachun ponji aphan Arnam Langpi amai mai phu chun bang lapen tiri kamamai mai phu chun bang ampar da kapre ke thek ding atumdu desang sipin pen klem tam ponbom lu bangso thongke brai siang deng havar karbi Riso Nimso Rong Aje inkora hini pen inkorapli prejik lo suri ni rankor ke chom arni ke padu ponji along bordeka langnili KCS unit atum penta kachepati dunji aphan do desang se gikan tilun chari ponbom lo Bukajan pen Arun Taro, Karbi Anglong, TV9 News.